Hola viajero, te encontré observando la grandeza del río Guayaga. Te cuento que es navegable y provee alimentos a mi pueblo. Ahora disfruta de la caminata para conocer una de mis cataratas. Estarás bien acompañado por la fauna local. Las aguas que pasan por aquí son refrescantes y relajantes. Descubre la sabiduría de la naturaleza en Chasuta, región San Martín, Perú. Naturaleza Sabia Tours. Responsables de tu experiencia y logística de viaje.